Салам-маршалла ду массаьрга. Ша верг марша войла. Вайн ма хаъара, дайчу хьалха вайн республикехь и КТО бохуш долу дош дӀадаккхийта гӀерташ, вай дуккха а массара а кхочухь болчарна къаьсттина къахьега. Вайн Нохчийчохь ялийна къизалла яра цхьана агӀор и шайтӀанаш дара, шолгӀа агӀор догӀу федеральный структураш яра, безнаказанность йолу дела, муьлххачхьа дӀа а бахана, контртеррористическая операци ю дӀайоьдуш, спецопераци проводить ян бакъо ю церан. Дуьххьара командирш вовшахтоьхна Нохчийчохь хьаккхи цхьаммо а спецопераци йийр яц, согласованно бен догӀу. Тем более масканаш а йохур яц, без номеров техника а хир яц аьлла. И санна берш преступникаш царна тӀе герз тоха деза аьлла. Цул тӀаьхьа ларбала а буьйлабелира, согласованно дӀаяхьа а буьйлабелира. Цо хӀун гойтура аьлча, вай къоман дола дийр долуш, яхь йолуш, юьхь йолуш, доьналла долуш, майра а болуш кӀентий бу, цхьаьнцций цара забарш йитар яц. Цул тӀаьхьа цхьана дийнахь руководство страны цара режим КТО отменить йина аьлча, суна, вайна, массарна а цхьана доккха хаза деза деб хиларх маьрша, вай паргӀатдевлла де ду-кх иза. Ахьмад-Хьаьжин некъах цуьнан хьежамах цхьа хьежам бара вай республикан экономический процветание йолаелла-кх вай республикехь. Кхин йолу направленеш, и туристический хир, политический хир, иза долу цул бакъ кхиамаш хила а буьйлабелира, адам паргӀат даха доладелира ала мегар долуш ду-кх. ХӀинца Нохчийчоь хаза ехаш ю, паргӀат ехаш ю, маьрша ехаш ю. Вай барт болуш, вай цхьаъ хила дӀахӀиттар бахьана долуш, Дала вайна массо а хӀуманна тӀехь толамаш луш бу-кх вайна. Муьлхха вай долийна долу хӀума догӀу, хӀара чекхдаккха дуй те вайна аьлла хеташ долу хӀума, Дала и чекхдаьккхина карадайтина-кх вайна догӀу. Вай ваьш цецдуьйлуш. Цундела хӀинца вайна тӀедеана и доккха дерг ду. Вай къоман паргӀато, маьрша дахар хилийта вай хӀинццалц леташ хьан а даьхкина, хӀинца вай паргӀатдевлла аьлла хеттачу хенахь, специальная военная операция дӀакхайкхийна ду президенто. Вай поддерживать до, вай цигахь дакъалоцуш, тӀем тӀехь леташ, вай кӀентий бу, тӀебан кечлуш, кхочухь пхьоьжахь болу командирш бу. Цигахь дуьне цецдоккхуш, дуьнен чохь мел болчара Ахмат догӀу спецназ, уьш хӀун нах бу те бохуш, изучать бан а оьхуш, Российский Федерацехь массо а уровнехь вайн лакхара оценка а хӀоттош, тоьлла дакъалоцуш ду шу. Огромное вам человеческое спасибо бохуш, российское общество ду. Вай действительно достойные граждане России хилар тахана дӀагайтина бохуш, хьахочу сурт дац. Цундела юха сан кхайкхам бу нохчийн яхь йолу кӀенташка, цигахь дакъалоцуш воцург, цига дакъалаца ваха кечлуш воцуш верг, цуьнан ийман заьӀап ду аьлла хета суна. Валлахи, биллахи, таллахи, дог теша а тешаш ма боху аса, и доккха гӀазот ду догӀу. Цигахь дакъалоцуш верг, ша верг а ирсе ма ву. Ицу тӀамехь лоцуш долу дуьненан даьхница суна комаьршалло юй, цхьа ястелла хеташ, цхьа а агӀо бац, оццул чӀогӀа догӀу цигахь дакъалоцуш шовкъе самукъане ву со, хӀунда аьлча вай догӀу дегнаш Ӏийжа а деш, дегнаш делха а доьлхуш, давиш шуна тӀекхаьчна тӀом бан бохуш, муьлхха а ахь цара вийнехь, уьш муьлш бу догӀу, Къуръан дагош берш уьш бу, пайхамар сийсазо гӀерташ берш уьш бу догӀу, адамалла сийсаздеш берш уьш бу. Тахана Дала вай царна тӀекхачийна, вай герз вайгахь долчул а иттаза сов, тоьлларг, доккханиг герз сов даьлла, вай подразделенеш кхин оццул тӀекхетта вайна. Дала вай ницкъ сов боккхуш, вай аьтту беш, цхьа хаза дӀа нисдина, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу догӀу. Дала ша массо а ма шен дуьхьа деш хаза дӀа ма нисдо. Цундела цигахь вай дакъалацар нохчийн кӀентий, шу дегнашка цкъа а летар болуш балахь, ийман чекх, нохчалле чекх лата безаш бу тахана. Тахана и леташ бацахь, цкъа а и летар болуш бац, цул тӀаьхьа и летчий цунна дагӀа ма дац. Вайгахь шорта эскар ду, вайгахь шорта герз ду, вайгахь шорта ахча ду. Дала мукъалахь вай и тӀам тӀехь цхьа а шеко йоцуш туьйлар ду догӀу. Дала аьтту бойла массаьрга, Аллаху акбар. НеӀматаш, доккха неӀмат ду махка чу машар боссар. Тахана машар хила де ду бохуш дерг, оцу машарах дӀабелла берг боккха мах бу. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, шен сай дегӀе цхьа а хӀума ца кхоадеш, хӀокху некъа тӀехь ара а ваьлла, къа а хьегна, гӀазотехь юьхькӀай а волуш Далла дуьхьал вахана иза. Дала гӀазот къобалдойла цунна. Оцу шен дас арабаьккхина болуш болу некъ, и хаза нийят кхочушдеш, дина а, вахаран а маршоне хӀокху вай мехкадас, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас хьакхачдина вай тахана дӀакхоьхьуш бу хӀара некъ. Делан некъ бу хӀара. Тахана хӀара дуьне дерриге а вай хьалаьцча, зуламах дӀадуьзна Америко, Америкаца тайна йолуш йолу пачхьалкхаш. И аьшна тӀе хӀунда ца лоцу бохуш, хӀара Россия пачхьалкхе а хьийзош, и тӀе ца лацар бахьана долуш дӀабоьдуш бу цигахь боьдуш болу тӀом. Россия йохо а, вай дохо а, хӀо метте яийна, вай кочу а боьхалла вахьийла дагахь, шайн программа а йолуш, иблиса, иблисе эскарш ду. Цигахь дуьхьал лаьтташ болу нах, оцу гӀазотан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах, коьртехь вай паччахь Рамзан-Хьаьжа волуш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делан элчано Делан дин доккхуш, Делан дош лакхадоккхуш, доккха гӀазот ма ду, цунна цхьа а шеко а ма яц. Аллаху акбар! Хастам бо-кх вай, оцу бакъонна тӀехь вай Дала нисдина, оцу зуламан дуьхьал вай леташ хилар бахьана долуш. Дала йоккхучу ялсамане кхачор ду вай, дуьнен декъал хир ду вай, эхарт декъал хир ду вай. Веза хила волчу Дала диканца бекхам бойла хьуна, Рамзан-Хьаьжа. Дала хьо дукха вахийла, Дала могуш-маьрша лелайла. Оцу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна асхьабашна делла хилла долуш долу орца латтадойла хьоьца, даимана массо а хенахь Дала бакъо толийла.